eða ef við viljum lána félögunum eða gefa þeim aðgang að vefleðungurinn okkar, þá þetta komið þarna eins og við viljum hafa það. Nú, það náttúrulega til ótal vefleðungrar á netinu. Við sem sé í kennardeildinni, við í námskeiði í, á öðru ári, þá fara þau í gegnum, það svona upplýsingatekni kurs, miðaðu kurs að hluta til. Þetta nú kannski ekki nema einingu eða svo sem við eyðum í þetta. En þau búa til sem sé vefleðungra og við, ég hérna með vefleðungur umhverfismennt, ég greip þetta nú bara af handahófi til þess að leifa ykkur að sjá. Þetta til dæmis vefleðungur sorpið okkar, ónýtt eða endurvinnanlegt og hér þessu skipt upp í nemendasíðu og kennarasíðu. Og þarna þið sjáuði, hjá að byrja á kynningunni, hvernig heldur þú að verða að búa hérna eftir 20 ár? Hver íbúi eftir frá sér 1000 kílóum af sorpi á hverju ári? Meðalstór jeppi 1000 kíló, hvernig heldur þið þá að heimurinn væri ef að hver og einn hendur fullu jeppa sorp út í náttúruna? Hvað ráðum að þessu sorpi fyrir? Þarna sem ég verið að tala til nefnandans og reyna að kveikja áhugans á viðfangsefninu. Nú hér kemur svona stuttlýsing á verkefninu, hvernig það á að vera unni, hvað á að gera. Og ef að við höldum hér neðan, þá hér ferlið og þannig nákvæmlega tiltekið hvernig bekknum skipti upp í þriggja manna hópa og hvað þau að ræðum, hverju þau að leita, hvað þau eiga að gera, hérna bent til dæmis á versló sem að þau geta nýtt sér. Hvernig eru sorpmál í skólanum ykkar og svo framvegis. Og hér fyrir neðan koma svo bjargirnar sem að eiga að hjálpa til við að leysa verkefnið. Og því sjáðu þarna þeir náttúrulega svona setti kannski ekki beint flokkaða bjargir en sem sé þarna eru bæði vefsíður og svo hérna höfum við líka bækur sem að nefnendum bent á að þau geti nýtt sér við þetta. Þannig að þetta ekki bara vefslóðir. Og svo kemur hérna áttið, hvernig ætlunin að meta þetta verkefni og svo niðurstaðan. Hvað ætlunin að nemendur hafi lært. Og það kann ekki á svona flotta græjur sko. Og hér svo aftur kennara síðan og hún þarna eins og ég sagði áðan, sett upp með sama hætti, byrjaði að kynna viðfangsefnið. Fyrir hverja, fyrir hvað aldur, hér tengjum við námskrána, svo við getum nú sýnt og sannað að við séum nú að fara eftir henni í starfi okkar. Þetta ferli sem að nemendur eiga að fara í gegnum og bent á bjargirnar sem að nemendur fá til þess að hérna. Hér einnig góða lýsingar fyrir kennarann sem sé viðbót við það sem að nemendunir nefndum það var bent á, þetta svona ítarefni fyrir kennaran að kynna sér áður en sem þessi vefleðungur settur í gang. Hvað þurfa nefndur að kunna áður en þeir hefja eða sem ég geta huga tekið þátt í þessu verkefni og svo lýsing á matinu. Svo koma þær með hérna fyrir neðan möguleg tilbrigði, bent á hvernig sé hægt að nota þetta kannski á fleiri hátt. Það nokkur að svona eins og þær setja þau upp. Og hver niðurstaða eða sem hvað nemendur eiga hafa lært að lokum. Þannig að þetta svona dæmi eins og ég segi, prýðisgott nemendaverkefni.